Antu bana kathetune ka Mumiru ni bakumbatite muti ntere mwanya mwanya bari na mioroto iria ni amwe na kumenyithia gukonia murimo jwa nyimba. Na mwandiki wetu wa nteto Nicholas Chabari ni athingatirite makarika ja. Guku ni gukenera akwa umbani na kujirua akwa mworoto. Andika Simba wa Meru, ama unaandika 24 hours. Hiyo rekodi tumechukua. Mworoto gwa mugambi Iman Ngita, kuma ntere cia Mutuati ura aringite ngita kuma thaa 6 cia ntugo ya Jumapili cia muthenya, mwanka thaa 6 cia ntugo ya Jumatatu cia muthenya, atakuruka kana kinya aukira. Yatumia mbua mbwite untu buu, nontu bwa mantu jethirwa jakiendelea ndene ya Meru County, ikwithitwe kwina rekondi ithatu imbi na kinya ingi inya ikibui. Tugutongoretie a kansa mbingi, kwina mantu angi aendelea kuranga mpia ngambi gukorwa ari betu mantu jaria baendete kuria tibui. Kwatuka ngiaci na nkionga lai kwa antu ba lai batharime ke ai lare bukuna rekondi. Ndaigua pili ni wende ndenda thiitwa lare randikwe na namba ingi ciina heshima. Thirikari ni ibwiri yolelie ikenda isupport untu buu ethia we na akolomera araina mathaa 24. Kuuma au atina ungi buromba kwethia, lakini power na iri kiri atongoria. Thirikari ni ikolome yolelie ifuatilie untu buu. Iman Ngita kuthithia uu, wengwa atiumba, kinya ethira ni tuntu bwa kansa tagua kansa gikora utheri. No mwanka thirikari yoja hatua gakwonania kwina antu bakwigua bena murimo jwa mantu ja kugwetwa kila siku. Uti antu nteta itari, lakini kwi munene wa ita. Anene baba twende ita ria siasa. Batweta kuthunguthanga ilorine, tweta ubainira ndwimbo. Bantu baburacua ita ria siasa, ake tukurita atia? Mwana oku akaina thaiu aibangi akunyua ni uma gati uma. Akambiri kwata komende uwe ibangi akunyua ni uma gati uma. Uwe muciari wa ingwe cia utheri ni uma gati uma. Ni ontu bwatura utembiruthia ikureta. Akawatwa njara iterai. Akawatwa njara iterai. Hawa watoto wa Gen Z wengine wanaingia kwa mambo ya kuolewa mapema, ama hii story ambayo unasikia kwa sababu ya kukosa kazi ya kufanya. So, aini ba Meru batutikiene, mbere anene betu ba Meru. Imbere kushughulikia aini talent cia vijana betu ba Meru. Mani Ngita athiite na mbere na kuringa ngita yake ntere cia Lare. Bangi nabo ibethiritwe bakumbatiritie miti ntere mwanya mwanya na mioroto mwanya mwanya ya kugurura kaunti ya Meru. Itwerie thirikari e county, thirikari e national government, irwamire antu at least bakirwe cibitari cia cancer centers, na nkiromba antu muno, antu betu twakareni nja, utikumea specific mwiri waku ni ita ukari, ita cibitari, uthimwe mapema, ndene cibitari ukumea weta uthimwe cancer. Antu betu ni bai ng'ombe na inya na ng'ombe inyingi muno muno, na antu bata inya uturo bwao, na kiriro giki giatuma ndi muyuthi ura aina awikua ururu bwa antu bao, ngia na ururu muno, na njukia hatua ii ya kugwata muti uu, nikenda nga attract attention ya thirikari yetu ya county government, na ii ya national government, nikenda yatuthikira. Message yakwa uni ni peace, love and unity. Na uni kintu kiria nkuuga, twithirwe twina ngwataniro imwe. Nkauria atongeria betu ba Meru County nikenda bakaumba gututhiatirira kiri thirikari iria nene, kenda yatuukia na seriousness inene muno. Kuma Igembe North, Peter Nicholas.